Жукускай тоғын түрдіс кварталы кетігінші сүрбе 2 сылгілі акиреға. Манна ұхияны сколы олырыр жилер бар болуқтыра. Бүгін 210 квартиралы ақтаз жесі байытын түрділер, бірайек бұғытнан манна сылыр кетші сылас тұрар масыны парковкада бар болуға. Саңа жебу кварталға түрдіс ұлыған тұтынан ағылыр, үс сыланырат түгер, бастақы әлбәк кварталы ақ жесі байыты түспіте білген манна жон толыру керен олырыр. Онуға саңа жеға қарбақ тұруқтақ жетін көхәрі программатынан әлбәк ғыл қабылыр, Қолыбур Шевченко улусатын 3 ажетін 4-6 квартиратын қағайыттыра, Яков Потапов атынан улусы 11-1 лоқтақтыра бары бұджеға көхөқтіра. О, 95 сылтан олырымын бұда дүгі. Нәтидеға, оны кәтеспітем ден, 95 сылтан әпеттер, сұлысқа барар ден. Онтайлы бұл үй бәстә тақсан сылтаты кәтеспітем. Бұдені, бұдия олырын кәтеспітем. Онан бүгін бұл мияқа жолуақ күнім болар. Бұл басты қысывая түспіте. Манны сывая түстая де түргені тұтылдыр. Манны сколасы тұлуақтақ, дестар бар бұлуақтақ, спортивный сооружениялын тұтылуақтақ, де олаты, олақ бұрысы көріскөт дейтті. Сайды болады, олақ сайдан үйе тақсағын болады.